azan subuh. Solat sunnah fajar artinya sudah masuk fajar. Setelah azan, sebelum azan bermakna belum masuk fajar. Solat sunnah fajar artinya setelah waktu azan. Kalau di negeri kita ada apa panggil tahrim begitulah. Cuba tutup sikit, dia bergaung. Ya. Kalau kita nak sembahyang sunat fajar setelah azan, sebelum azan tidak boleh. Kalau sebelum azan itu qiyamul lail, kita boleh lakukan qiyamul lail, sembahyang tahajud. Tetapi kalau sudah azan, sembahyang tahajud tak ada lagi. Yang ada qablatul fajar. Di dalam kitab Nailul Awtar jilid pertama, ini San'ani penulisnya, Aisyah radhiyallahu anha mengatakan Rasulullah SAW apabila telah melaksanakan solat 2 rakaat fajar, beliau berbaring pada pinggang kanannya, bukan pinggang, rusuk kanannya. Dia berbaring. Muttafaq alaih. Bolehkah ustaz terangkan? Dia begini, tuan-tuan, puan-puan yang bertanya. Rasulullah SAW ni bangunnya bila? Tengah-tengah malam dia bangun. Apa dibuat? Sembahyang panjang. Panjang betul solatnya. Membaca bil mi'ina, yaqra'una bil mi'in dalam hadis Aisyah radhiyallahu anha. Dia baca ratusan ayat. Surah Baqarah habis. Makanya lepas sembahyang subuh dia ambil kesempatan sikit untuk rehat. Maka dia baring. Betul-betul baring. Itu sunnah. Tapi di negeri kita tak tahu siapa yang buat seperti itu. Dan kalau baring, dia miring ke sebelah kanan. Kalau nak tidur nanti, jangan miring sebelah kiri. Jantung kita di mana? Sebelah kiri. Dari segi kesihatan pun, kalau kita nak tidur, kita satu hari dah bekerja dan sebagainya, kalau miring sebelah kiri, kita tekan jantung kita, itu yang jadi masalah, problem. Jadi rehatkanlah jantung kita. Disuruh tidur miring sebelah kanan, maka kita letak ini di sini. InsyaAllah kalau Elio keluar tak mengotorkan, kita punya bantal. Disunahkan seperti itu. Miring sebelah kanan, kita letak sebelah sini. Apakah kita buat? Kadang-kadang dah penat sangat dia, tak pernah buat dia. Sunahnya seperti itu. Miring sebelah kanan, rehatkan kita punya jantung, kemudian letak seperti ini. Diletak seperti ini di atas bantal. Boleh buat seperti itu insyaAllah. Tapi Rasulullah SAW lepas salat fajar, sementara menunggu Bilal ataupun muazzin azan, maka dia rehat, ambil kesempatan rehat sebentar. Boleh, tak jadi masalah. Ya. Kerana di sembahyang berjamaah di masjid. Ada soalan yang lain insyaAllah? Ya. Ya, walaupun sembahyang sendirian kena qomat. Lagi sekali, apakah sembahyang sendirian kena qomat? Ya. Sembahyang sendirian juga kena qomat. Katakan subuh, terlepas ke masjid, sembahyang di rumah sendirian, qomat. Iya. Qomat saja, jangan ditanya sunnah tak sunnah. Bila Rasulullah SAW buat, kita buat saja. Ya tak? Nanti orang sunnah buat dapat pahala, tak buat tak dapat pahala. Buat sahaja, ya tak? Jangan tanya-tanya. Kita buat saja, lebih baik seperti itu. Ya, ada soalan yang lain? Kalau ada soalan, muslimah ada soalan? Ingin ana nak umumkan, pada 17 hari bulan Jun, kita ada kursus mandi mayat. Jangkanya di mana? Di Yunus, di Jalan Yunus, nombor rumah 84. Saya berusaha untuk adakan kursus ini untuk membantu jamaah supaya bila keluarga kita mati atau meninggal, biarlah kita yang urus. Biarlah kita yang urus. Dan saya syorkan supaya kita bawa anak-anak kita, supaya bila kita mati, anak kita yang urus. Pengalaman saya, tuan-tuan, bila bapa saya meninggal, ialah mak saya meninggal, saya tak boleh buat apa-apa lah, sebab ibu saya kan. Bapa saya meninggal, memang terasa. Pada masa itu ya, masa kita cuci tangannya, baru kita terasa tangan ni lah yang membelai kita sampai kita besar. Kalau kita cuci dia punya kaki, terbayang kat kepala kita, kaki inilah yang keluar cari makan. Bila kita cuci mukanya, inilah yang peluk dan cium kita masa kita disayangi.
Kenapa kita kasih orang lain, lepas tu kita tak nampak? Kenapa kita tak buat sendiri? Kenapa bukan anak kita buat? Ini masalahnya. Saya pernah tengok juga tukang mandi, oleh kerana pada masa tu kebetulan ramai yang mati, 3 orang 4 orang, dia buat tak senonoh. Tak cuci muka dia dengan air pahit dia. Sebab bagi dia, anak-anaknya pun tak pedulikan dia, keluarga dia tak pedulikan dia. Sedangkan ikut sunnah, yang memandikan adalah keluarganya. Saya buat kursus, kalau dengan yang ini akan datang 8 kursus. Budak 12 tahun saya jadikan model untuk mandikan. Saya tanya, kalau babah ditakdirkan meninggal, siapa nak mandikan? Saya. Dia tak mau kasih orang lain. Boleh tak? Mudah. Jadi kami ajar bagaimana memandikan, lepas tu mengkafankan dan mensolatkan. Sebab kadang-kadang ya, kalau orang kita mati, Ustaz, ada orang matinya pukul 7, artinya waktu maghrib. Apa kita nak buat? Oleh kerana tak tahu apa-apa, dia baca Yasin. Dibacanya tak apa-apa dibuatnya. Sedangkan kalau dia tahu, dimandikan, dikapankan, lepas tu siapa datang solatkan. Sebab kalau orang yang disolatkan ini tidak syirik, yang solatkan juga tidak syirik, 40 orang saja, mencapai 40 orang yang solatkan tidak syirik, dia dapat syafaat. Dosa-dosanya insya-Allah Allah akan ampunkan. Kenapa kita tak buat sendiri? Ini kadang-kadang mati pukul 7 pagi pun belum dimandikan besok. Biasanya tukang mandi datang pukul 10 ataupun pukul 8 dan sebagainya. Satu malam tu dibiarkan mayat tu. Kita buat sendiri, bukan susah. Buat sendiri. Senang, simple sangat memandikan mayat. Tetapi dibiarkan orang tua tu ditutup dengan kain, tidak diuruskan. Iya. Iya, insya-Allah. Makanya kita nak ajar supaya kita, itu sebab saya syorkan anak-anak yang agak dah boleh menguruskan orang mandi dibawa. Jadi pada 17 hari bulan ya, mungkin Saudara Ahmad pun akan, sebenarnya kita ada orang 17 hari bulan 10.30 pagi. Ya. Mengikut yang menganjurkan bayarannya $15 untuk suami isteri, $25. Anak yang bawah 12 tahun ke bawah tak dikenakan bayaran. Tapi yang setiap anak yang tambahan mungkin $10 ya, kita beri makan dan sebagainya, insya-Allah. Fikirkan ni kalau kita nak ni. Dan kalau kita dapat tempat yang besar, insya-Allah kita akan bawa ke masjid kalau diizinkan, insya-Allah. Kalau dapat di masjid, insya-Allah memang cantiklah, sebab masjid kawasannya lebih besar kan. Insya-Allah. Jadi 17 hari bulan cuti sekolah, anak-anak kita cuti kan, bawa lah yang besar-besar macam ni, yang macam tu kena bawa supaya. Dan bagi muslimin dan muslimah kita jemput, ya, insya-Allah. Ada soalan yang lain? Kalau tak ada, iya tu sahabat. Kita ambil laki-laki saja. Sebab perempuan kalau nak buat tak elok ya, kita tengok. Walaupun budak. Sebab mandikan mayat laki-laki dan perempuan sama, cuma solatnya berbeza. Kalau solat laki-laki, anak orang laki-laki yang disolatkan, kita menghadap kepalanya. Kalau perempuan kita menghadap tengahnya. Jadi kami nak ajar daripada macam mana memandikan, mengkafankan dan solatkan. Mandikan, kafankan, solatkan itu paling penting. Adapun bagaimana menghadapi orang sedang nazak, nanti kita kuliahkan kemudian. Sebab tak sempat. Pengalaman Nana, dia kalau dikuliahkan dari mula nazak, biasanya tak sempat. Kita ambil bagaimana mengkafankan, memandikan dan menyolatkan. Iya. Kalau tak ada soalan kan kita sampai di sini ya. Ini ada satu lebih, siapa yang perlukan. Saya sudahi aqulu qauli hadza astaghfirullah li wa lakum wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahu a'lam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.